gedaan. Sjöleik var að aðeins jafnari heldur en hinni. Hvað gerist þér okkur í kvöld? Við nutum okkur. Nutum okkur vel hérna í stemningunni heldur bara í dag. Það var alveg stórkostleg stemning í húsinu og mikið undir fyrir okkur. Við ætluðum okkur að ná inn á leik og við sýndum bara miklu betri leik heldur en við höfum verið að gera í mótinu. Það hefur verið svona smá kannski stígandi í þessu hjá okkur og við ætluðum okkur að setja saman fjóra leikhluta, vera inn í leiknum hérna í fjóra leikhluta og eiga sjens á að vinna. Við komum okkur í þá stöðu, en unnum kannski ekki nógu vel úr því í lokin. Komum miklu betur út í seinni hálfleikinn núna þegar við hefum gert í himninni? Já, bara einhvern veginn allt öðru sem fílingur. Við vorum hérna, okkur leið vel og við vorum að berjast. Bara meiri trú kannski? Já, meiri trú, meiri stemning og allt. Ég meina, hérna, eins og ég hef sagt áður, við þrífust vel undir þannig kringustæðum og kannski var svona meiri berlina fílingur hérna í einhvern veginn í þessum leik. Það var alveg bara stöppuð höll og brjálið læti og bara okkur líður vel í því og stígum þá upp og það er bara óbúslega sárt að hafa ekki hérna náð að taka hennar leik og fá sigur. Það er bara alveg gríðarlega mikil vonbrið, já, svekkelsi. Það lítur nú að vera samt svona jákvæmt að þessi leikur hafa þá búin að verið fram á síðustu sekúndur. Já, það er ekki auðvitað að tapa með 30 stígum. Margaleikir röð og þurfa að stíga upp og fram á stóra sviðið og performa. Þú veist, það er mjög erfitt og en eins og ég sagði hérna ekki tjúman, þá er þetta, mótlættur allt þetta, við lærum af því og ég veit að þetta eru tilfinningar sem að menn hafa kannski aldrei fundið fyrir áður, en það að menn hafa bara gott af því og við verðum bara betri fyrir vikið. Jákvæmt sem tekið út úr þessu móti? Ég myndi segja að sé bara dagur í dag. Það er alveg, aftur, það er bara stórkostlega við séum þetta, það má ekki gleyma því. Það er bara stórkostlega við skulum vera að taka þátt í þessu og hérna á stórmóti í körfubolta. Það má aldrei gleyma því og kannski engin sjokkar við séum ekkert búin að vinna leik hingað til. En ég ætla hana bara, þú veist, þetta er náttúrulega bara toppurinn á þessu móti að sjálfsögðu, þessi leikur í dag. Þrátt fyrir tap og hérna, en erfitt að kynkja, ég veit ekki hvernig það, en alveg ótrúlega flott moment að við loki inn að vera með fólkinn okkar hérna sem hafa bara fengið alveg gríðarlega góða stuðning og þetta og er bara endalist þakkláttur fyrir það. Þetta kannski súmerir upp móti fyrir mig, þetta bara, ég mun eftir þessum leik þegar hérna, ég hugsa tilbaka. Heimsmeistari á móti næst fyrir landsliðin, munum við sjá Jónatan Stefánsson klæða sig í númer 9? Það getur vel verið, ég er hérna ekkert búinn að pæla í því að... Þú ert einnig eldri leikmönnum liðsins, maður getur skipt aldrei að spyrja eftir. Já, það er bara mjög eðlilegt, sko. Fólk að velta þessu fyrir sig og ég skil það vel, en ég get ekkert svarað því og hérna, það bara, ég tek smá tími í að hérna, hugsa málið og svo kemur það bara í ljós. Ég er alveg í góðan gír, sko, það er eins og ég hef sagt hérna, það er alveg ótrúlega þegar bara skuli hafa getið tekið þátt í þessu móti og skuli vera heill og bara, þannig að það bara kemur í ljós. Gekkið, takk.